Ja, nö. Ja, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Was sagt er? Keine Ahnung, ich hab nicht verstanden. Ich sagte, hier is ja sicherlich noch en Plätzchen frei, wa? Ich versteh ihn allweil noch net. Ich aa net. Komm, Mandy, hier setzen mer uns doch zu. Also, Entschuldigung, bitte. Ich bin ja wirklich net empfindlich. Aber des hat mit 1,50 Abstand nix mehr zu tun. Jetzt umarmen Sie sich doch noch net so. Jetzt, Rudi, tu halt einmal was. Ich arbeit schon dran. An was? An meinem persönlichen Abstandsassistenten. Ja, und wo is der? Kimmt gleich. Also das ist ja. Also, das is ja das Allerletzte hier. Oh. Siehst das? Oh, den hast du ein wenig überdosiert. Oh, der geht weit über 1,50 hinaus.